Kami mengajak Dunsanak semua menikmati sebuah perjalanan yang penuh dengan keindahan alam. Sebuah tempat yang menenangkan hati, menyegarkan pikiran, dan membuat kita semakin bersyukur atas ciptaan yang maha kuasa. Lihatlah di depan kita, hamparan bukit-bukit hijau yang memanjang seperti permadani alam. Bukitnya menyembul lembut, berlapis-lapis, dan seakan memanggil kita untuk lebih dekat. Seperti berjalan di dalam lukisan hidup. Kalau kita perhatikan lebih jauh, di sisi kanan tampak sebuah air terjun yang jatuh dari ketinggian.